Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Коронавирусы низимӕ цы медицинон кусджытӕ тох кӕнынц, уыдон хорзӕхгонд ӕрцыдысты. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло сӕ кадджын уавӕры сӕмбырд кодта. Хицауады ӕххӕстгӕнӕн органы куыст фӕхъомысджындӕр кӕнын, лӕггӕдты хӕсхъӕдзинадыл бӕстонӕй бакусын. Ахӕм нысанимӕ Цӕгат Ирыстоны кусы проект «Бережливый регион». Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Дреты Тамара 30 азӕй фылдӕр кусы Сечеры астӕуккаг скъолайы. Ӕрӕджы хорзӕхгонд ӕрцыд хуыздӕр ахуыргӕнӕджы номӕй. Ахуырадӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы ахуыргӕнӕджы тыххӕй нӕ программӕйы. Сергей Меняйло хӕрзиуджытӕй схорзӕх кодта республикон клиникон рынчындоны медицинон кусджыты. Ныхас цӕуы коронавирусы инфекциимӕ чи тох кӕны, уыцы специалисттыл. Президенты указмӕ гӕсгӕ ковиды ныхмӕ мадзӕлттӕм стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдонӕн саккаг кодтой Пироговы номыл ордентӕ ӕдӕппӕтӕй аст адӕймагӕн. Радтой ма сын кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕ президенты номӕй. Сергей Меняйло дӕр дохтыртӕн хицауады номӕй арфӕ ракодта, сӕ профессионалон миниуджыты руаджы рынчынтӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый фӕдыл. То, что вы самоотверженно работаете, все, кто работает в здравоохранении сегодня, начиная от санитарки, заканчивая врачом. Вот, и то, что вы делаете все, чтобы спасти жизни людей, это факт. Это факт. Поэтому хочу вам высказать вот искренние слова благодарности. Я знаю, что это такое. Вот ваш труд, поверьте. Дзанайты Барисы кандидатурӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары бынатмӕ парламенты советы ӕмбырды банымадтой аккагыл. Йӕ кандидатурӕ раздӕр бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Райсом депутаттӕ радон сессийы рахӕсдзысты кӕронбӕттӕн уынаффӕ. Ӕдӕппӕтӕй бӕрнон кусджытӕ ӕркастысты 40 фарстамӕ. Сӕ иу бирӕсывӕллонджын бинонты исбоны хъалон фӕкъаддӕр кӕныны хъуыддаг. Уымӕй уӕлдай депутаттӕ сразы сты, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕтты цы бинонты хъомыл кӕнынц, уыдонӕн ӕххуыс кӕныны закъоны проектимӕ. Цыфӕнды карӕн сывӕллоны ныййарджытӕн ныр уыдзӕн семӕ стационарты лӕвар уӕвыны фадат. Нырмӕ уыцы бар лӕвӕрд уыд 4 азы онг цы сывӕллӕттыл цӕуы, уыдоны ныййарджытӕн. Дарддӕр хӕдзарон цӕрӕгойты хъысмӕт. Куыдфӕндыйы цӕстӕй сӕм чи кӕсы, уыдон ивар фиддзысты 3000 сомы, бӕрнон кусджытӕ 15 000 сомы, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдон та 30 000 сомы онг. Сырдау йӕхи сырдтимӕ чи дара, уыцы фыдмигӕнджытӕ та ӕфхӕрд цӕудзысты карздӕр. Хицӕн адӕмы категоритӕ сӕ чысӕтӕ рафтид кӕндзысты 15 кӕнӕ 30 000 сомы онг, юридикон бӕрнондзинад чи хӕссы, уыдон та 100 000 сомы онг. Мызуры цӕрджыты тагъд ӕххуысы къаретмӕ фӕхъӕуы сахатгай ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уымӕн аххосаг медицинон хӕдтулгӕты артаг ныккӕнынмӕ шофырты бахъӕуы Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын. Уый та у 65 километры. Ахӕм уавӕр цӕмӕ сӕвзӕрд, уый базонынмӕ Алагиры районмӕ ацыдысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Фарста иуварс кӕныныл куыд архайынц, уый радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Мызуры артаджы фарста фӕзынд ӕхсӕз мӕйы размӕ. Тагъд медицинон ӕххуысы хӕдтулгӕтӕ артагӕй байдзаг кӕнынӕн шофырты бахъӕуы суанг Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын. Уый аххосӕй цӕрджытӕ дохтырмӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц сахатгай. Раздӕр-иу тагъд ӕххуысы къареттӕ артаг ныккодтой Алагиры, фӕлӕ ныртӕккӕ артаджы станцӕимӕ сӕ контракты ӕмгъуыд фӕци. Медицинон кусджыты артаг ныккӕнынӕн бахъӕуы 65 километры дарддӕр ацӕуын. Уый сын свӕййы боны фаг. Афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ дыууӕ хатты дӕр бахъӕуы Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын. Лагеры куы кодтам, уӕд уыдон карточкӕтӕ нӕм уыдис. Мӕ бацыдмӕ дзы ницы проблемӕ уыдис. Цӕуыс мӕ дӕ фӕндагыл ис мӕ базылд ӕмӕ скодтай цастӕ хъӕуы. Уже лӕг уыйбӕрц сахар ис мӕ уже зоны цас хӕры мӕ цы кӕны мӕ цас фаг уыдзӕнис уыцы машинӕйы. Уый уыдӕттӕ уже лӕг кӕны мӕ уымӕ гӕсгӕ архайӕм. Ахӕм уавӕр ӕрӕджы сӕвзӕрд Ӕрӕфы районы дӕр. Фарста аиуварс кӕнын къухы бафтыд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты руаджы. Ныр эксперттӕ бабӕрӕг кодтой Мызур дӕр. Рынчыны куы ласа Дзӕуджыхъӕуы рынчындонмӕ, уӕд йӕ бон у фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ акӕнын артаг. Фӕлӕ йӕ куы нӕ хъӕуа уырдӕм цӕуын, иу цалдӕр рынчын ам бынаты куы баххуыс кӕна, уӕддӕр фӕнда йӕ ма фӕнда, уӕддӕр та йӕ хъӕуы Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын, артаг ныккӕн. Мӕ нӕ фӕнды бакусын ууыл. Фыццаджыдӕр аныхас кӕндзыстӕм Алагиры рынчындоны хицауадимӕ, уый тыххӕй мӕ мызур дӕр уыдонмӕ хауы. Уыдонимӕ иумӕ ӕрбаддзыстӕм. Кӕд уыдонимӕ нӕ рауайа скӕнын хъуыддаг, уӕд та ӕнӕниздзинады министрадмӕ басиддзыстӕм. Мызуры тагъд ӕххуысы станцӕйы ис ӕндӕр райхалинаг фарстатӕ дӕр. Кусджытӕм наркотикхӕццӕ хостӕ сӕрмагонд сейфты дарынӕн лицензи нӕй. Уый тыххӕй дохтырты ӕрвылбон бахъӕуы районы рынчындонмӕ цӕуын. Фенхъӕлмӕ кӕсы рынчын дӕр, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг дзы ис, хостӕ цалынмӕ фӕисӕм, уӕдмӕ. Раздӕр уыдысты хостӕ ам ӕмӕ сӕ истой ам. Ныртӕккӕ лицензи райсыны тыххӕй тагъд ӕххуысы станцӕйы кусджытӕ сӕ документтӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ балӕвӕрдтой. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, ацы хъуыддагмӕ дӕр сӕ хъус кӕй дардзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр архайынц социалон къабазы проект «Бережливый регион»-ы райрӕзтыл. Сӕйрагдӕр у хицауады ӕххӕстгӕнӕн органтӕ ӕмӕ сӕ дӕлбар цы уагдӕттӕ ис, уыдоны куыст хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, ахуырад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадтӕ бацӕттӕ кодтой сӕ проекттӕ. Сфидар кӕнынмӕ сӕ арвитдзысты республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм раздӕр Сергей Меняйло ӕртӕ министрадӕн бабар кодта байгом кӕнын социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм фондз проекты. Мы собрались здесь для того, чтобы... Мах ам ӕрӕмбырд стӕм, цӕмӕй куыстыты фыццаг къӕпхӕнӕн хатдзӕгтӕ скӕнӕм. Фарстатӕ цы хъуыддӕгты сывзӕрд, уыдон раиртӕстам. Ныртӕккӕ архайдзыстӕм сӕ аиуварс кӕныныл. Проектон офис ӕмӕ министрадтӕ стыр куыст бакодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕт нысӕнттӕ дӕр нӕ къухы бафтдзысты. Нӕ размӕ ӕвӕрӕм стыр хӕстӕ. Баххӕст сӕ кӕндзыстӕм афӕдзы кӕронмӕ. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ Дзӕуджыхъӕуы радон хатт рацыдысты рейды. Бӕрӕг кӕнынц базарадон центрты эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Уӕлдай ӕргом здахынц маскӕтӕ дарыны фӕткмӕ. Басгӕрсты хатдзӕгты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Бон сихорафон горӕты базарадон центрты адӕмӕй къух бакӕнӕн нӕй. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ бынӕттон администрацийы минӕвӕрттимӕ иумӕ радон хатт бӕрӕг кӕнынц санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Ӕрбахизӕны лӕмбынӕг кӕсынц маскӕтӕ дарыны фӕткмӕ. Здравствуйте, управление Роспотребнадзора. У нас рейдовые мероприятия проходят. Вот у нас граждане в вопросе, почему вы без маски? Убегают от нас. Нужно соблюдать масочный режим. А вы маски Да. А, так на входе выдаются они. На входе. На входе и с одной, и с другой стороны. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ фенгӕйӕ уӕйгӕнджытӕ маскӕтӕ акодтой. Запротоколировать. Да. Усиление. Ӕхсӕнадон бынӕтты санитарон домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, уыдонӕн ӕмбарын кӕнынц ӕнӕниздзинадӕн, куыд ахсджиаг у маскӕтӕ дарын, уый. Управление Роспотребнадзора. Масочку можно одеть? Вы еще с ребенком. Ага, У меня я маска есть. Ну, вы одевайте. Мы активно ведем. Мах уавӕр хынцгӕйӕ бӕстонӕй кусӕм, бон цалдӕр хатты фӕсидӕм адӕммӕ, цӕмӕй санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной, архайӕм, цӕмӕй низ ма парахат кӕна, ууыл. Дарддӕр бӕрӕггонд цӕуы сӕрылвынӕн салон. Ацы бынаты лӕггӕдтӕй пайдагӕнджытӕй сӕ фылдӕрыл маскӕтӕ нӕй. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ рабӕрӕг кодтой фӕткхӕлдтытӕ. Салон красоты обслуживается общество, общество с ограниченной ответственностью. На данный момент нарушения выявлены следующие. Не ведутся графики уборки и термометрии, отсутствует обеззараживатель воздуха, так называемый рециркулятор воздуха. Мы выписываем протокол об административном правонарушении. Рейды рӕстӕг администрацийы кусджытӕ цы дукани фӕивар кодтой, уый абон бабӕрӕг кодтой. Раздӕр дзы цы фӕткхӕлдтытӕ фӕнысан кодтой, уыдон иуварсгонд ӕрцыдысты. Месяц назад у нас проходили рейдовые мероприятия. Мы были и в данном, именно в этом магазине. Вот девушка, в прошлый раз мы видели, девушку зовут Полина. Были выявлены ряд нарушений. Был выписан протокол об административном правонарушении, оштрафован данный магазин. На данный момент, как мы видим, все исправлено, все нарушения как бы исправлены. Ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ кусынц ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕ дӕр. Кӕд боныгон ам бирӕ адӕм нӕ вӕййы, уӕддӕр уӕлдӕф сыгъдӕггӕнӕн гӕрз кусы, ӕххӕст дзы кӕнынц социалон дистанци. Сегодня в связи с ухудшением эпидемиологической Коронавирусы низы аххосӕй эпидемиологон уавӕр ӕвзӕрдӕр кӕны. Нысангонд ӕрцыдысты кусӕг къордтӕ. Се хсӕн Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ, бынӕттон администрацийы минӕвӕрттӕ, мидхъуыддӕгты министрады специалисттӕ, экономикӕйы рӕзты министрады уӕнгтӕ. Федтам, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕттӕ. Фыццаджыдӕр иртасӕм цӕрджытӕ маскӕтӕ дарынц ӕви нӕ, уый. Санитарон домӕнтӕ чи нӕ ӕххӕст кӕны, уыдон ӕфхӕрд цӕудзысты административон хуызӕй. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ ахӕм рейдтӕ расидынц ӕрвылбон дӕр. Специалисттӕ цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕной. Ӕрмӕст афтӕмӕй ис хи коронавирусӕй бахъахъхъӕнын. Калоты Дзерассӕ, Федор Сухарников, Алена Чепкова, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйадӕн кӕддӕриддӕр кодтой стыр аргъ, уымӕн ӕмӕ кӕстӕрты зондахаст фыццаджыдӕр ахуыргӕнӕгӕй аразгӕ у. Ацы зын, фӕлӕ ахадгӕ дӕсныйад чи равзары, уыдон та кӕддӕриддӕр вӕййынц кады аккаг. Сечеры скъолайы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Дреты Тамара йӕ уды хъармӕй сабиты батавы ныр 30 азы. Ӕрӕджы йӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕджы номӕй. Фӕлӕ Тамара йӕ хуыздӕр хӕрзиуӕгыл нымайы йӕ ахуырдзауты ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ахуырадӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы ахуыргӕнӕгимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Къухтӕ нӕ уынын. Азӕмӕт зӕгъ-ма, чи райгуырдис? Нары хъӕуы райгуырдис Хетӕгкаты Къоста. Ирон литературӕйы урок Сечеры скъолайы ӕхсӕзӕм къласы. Абоны темӕ баст у Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Дреты Тамара алы скъоладзаумӕ дӕр лӕмбынӕг хъусы. Рухсмӕ ӕнӕзивӕг цомут ӕнгомӕй. Тамара куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы адӕймагмӕ дӕр царды цавӕрдӕр бӕллиц вӕййы. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ къухты бафта, уый тыххӕй йын хъуамӕ йӕ равзӕрст дӕсныйад дӕтта ӕхцондзинад. Пайда та хӕсса ӕрмӕст йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма йӕ алфӕмбылай цы адӕм ис, уыдонӕн дӕр. Уӕвгӕ, алы куыст дӕр хорз у, зӕрдӕйӕ ӕвзӕрст куы уа, уӕд. Фӕлӕ ахуыргӕнӕджы фӕллой кӕддӕриддӕр кадджындӕр уыд, уӕлдайдӕр та мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Ӕз мӕхи ӕнӕ скъола не нкъарын, ӕнӕ сывӕллӕттӕ нӕ базондзынӕн. Уый тыххӕй мӕ ӕз райсомӕй куы рацӕуон, уӕддӕр мӕхицӕн мӕ размӕ сӕвӕрын нысан, ацы бон сывӕллӕттӕн цы ратдзынӕн, цы сын бацамондзынӕн ӕмӕ цы ахӕсдзысты урочы фӕстӕ сӕхимӕ. Ахуыргӕнӕджы зын, фӕлӕ кадджын дӕсныйад Тамара равзӕрста сабийӕ, ӕмӕ йыл абоны онг у ӕнувыд. Ныр дӕр ма рымысы, фыццаг хатт сывӕллӕтты размӕ куы рлӕууыди, уӕд ӕй зӕрдӕйӕ куыд банкъардта, ацы фӕндагӕй йын фездӕхӕн кӕй нал ис, уый. Цы бон ӕрбакъахдзӕф кодтон Чечеры астӕуккаг скъоламӕ, уыцы бонӕй фӕстӕмӕ мӕ хицӕн мӕ сӕры сӕвӕрдтон Плиты Грисы ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъытӕ. Дӕ зӕрдыл дар, дӕ фӕндагыл куы уа рӕсугъд нысан, ӕрдӕгвӕндагыл ма рлӕуу. Цу нысанмӕ, зындзинӕдтӕй ма фӕтӕрс. Ӕмӕ дын хох къӕсӕр уыдзӕн, фурд та дӕ фадхъулӕй нӕ кӕлдзӕни, уӕлдӕр. Сывӕллонӕн мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕныны хъуыддаджы ахуыргӕнӕджы хӕстӕ егъау сты, зӕгъы Дреты Тамара. Сечеры цӕры ӕппӕты стырдӕр хӕзна – фыдӕлты буц ӕвзаг. Нӕ рагӕнтӕ цардбӕл тох ку кодтонцӕ фӕндаг, Зундӕрзонгӕ царди тонхи сӕ уодбӕл хӕстӕй не взаг. Дреты Тамара ахуырдзаутӕн канд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ нӕ амоны, фӕлӕ ма сӕ ахуыр кӕны рӕстзӕрдӕ, ӕргом, рӕстзонд уӕвыныл, цӕмӕй цыфӕнды цӕлхдурты сӕрты дӕр ахизын фӕразой, ӕмӕ уый, ӕцӕгӕйдӕр, амонд у, ахӕм ахуыргӕнӕгыл фембӕлын. Ахуыр нӕ фӕкӕны ӕгъдӕуттӕбӕл, Сахуыр кодта нӕ ирон ӕвзаг уарзын, Ирыстон уарзын. Фӕннӕхуыдта къолтӕмӕ дӕр фӕккастан, горӕтмӕ дӕр рандӕйан экскурсий, Ирӕфмӕ дӕр рандӕуианӕ. Конкурсмӕ нӕ фӕццӕттӕ кӕнуй, фӕннӕласуй, фиццаг бунӕттӕ дӕр райсӕн. Ахур нӕ кӕнуй аргъӕуттӕбӕл, е ба уарзӕн Къостай, Малити Геуӕрги. Ма ин дзорӕн не гас классӕй бузныг. Дреты Тамара 30 азы дӕргъы цӕсгомджынӕй хӕссы ахуыргӕнӕджы ӕцӕг ном. Йӕ зӕрдӕ нӕдӕр йӕ уарзон дӕсныйадыл ивы, нӕдӕр йӕ райгуырӕн скъолайыл. Куыд ӕрыгонӕй, афтӕ ныртӕккӕ дӕр у домаг йӕхицӕй ӕмӕ йӕ ахуырдзаутӕй дӕр. Уӕдӕ ӕхсӕнады дӕр у нымад ӕмӕ кадджын. Байнӕн тӕстӕй сувӕллӕнтти зӕрдитӕмӕ фӕндаг иссерун. Ай алли урок дӕр фӕууй мӕнӕ методикон ӕгъдауӕй куд фӕззӕгъунцӕ, е уотӕ хъӕбӕр гъӕздуг. Сувӕллӕнттӕ хъӕбӕр берӕ бауарзун кодта сувӕллӕнттӕн ӕ предмет, ӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕрӕджы Дреты Тамарӕйӕн радтой Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном. Ӕрӕджы мӕ схорзӕх кодтой кады гӕххӕтӕй. Ӕмӕ дыккаг бон куыстмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мӕм афтӕ фӕкастис, цыма мӕ хъарутыл бафтыдис. Хъару мӕ ныфсыл ныфс, мӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр сты. Ӕмӕ ӕз дарддӕр мӕ царды архайдзынӕн, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уарзой сӕ мадӕлон ӕвзаг, ма йрох кӕной, фидар хӕцой ирон ӕгъдӕуттыл. Тамарӕ йе скъоладзаутӕн сӕ алы къахдзӕфмӕ дӕр йӕ цӕст дары, уӕдӕ сын сӕ зӕрдӕхудты бацӕуын дӕр никӕйы бауадздзӕн. Йӕхи хоны амондджын, ӕрвылбон сывӕллӕттӕн уӕ райсом хорз зӕгъын йӕ бон кӕй у, уымӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.